Dungalang mu sing kekake daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi da ring lepitan at ding sablang bansa, dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ngeni pigunaman tala pu ring misteryos ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalum, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasnan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul, anti mu rin ing kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remigio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Alma Serrano, Rolando and Fe Miranda, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, and Mr. and Mrs. Antonio Borlat. Order of the Ultimatum Amorem. Elvin and Eli Yumul, keng karelang 45th wedding anniversary. Mr. and Mrs. Apolinario Valenzuela, keng karelang 40th wedding anniversary. Special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Razel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Jonathan and Jel David, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Yang De Jesus. Birthday blessings para king 9th birthday nang Charles Gabriel Ladines. Antimurin, para king birthday nang Jervin Cruz, Marcelino Liangco at Alex Joven. Para king safe travel nang Ray and Elsie Bisperas. Para king quick recovery nang Brenda Lindolet, Visitacion Malgapu, Leonila Ramirez. Para king kaladuan nang Jesus Morales at Francisco Romero keng karelang death anniversary, 40 days nang Erin Muñoz. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Estanislao, Liza, Enrique, David, Primitivo, Aurora, Angel, Rosalina, Generoso Senior, George, Clemente, Joaquina, Reina, Tino, Ising, Metring, Divina, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa anting metung a familia makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king ka-16 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Damdaman taya pu Ebanghelyo, ing mikapatad i Marta at i Maria, at nung makananu reng tinggap ing Ginu. Metung a paganaka king migit king pangamarta tamu, karing pangabalanan ta king bie, maging Maria tamu mu naman, ban damdaman at kilalanan ing presensya na ning Ginu king balang penandit. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang angeles ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ligaya, ligaya, ligaya king Dios, king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ama ning Dios, malugud a Ibpa, samban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling lalabung karing pusu mi. Mamagus kekami ibat king kamatayan, painturu king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Papanatilian mu keng mabibie kang Kristo Jesus, parating manaya kambe ning panalangin at tapat king turu na, angga king pangabulalag na kekami ning kekang ligaya. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kabang makalukluk ya i Abraham lele na ning pasbul ning keyang tolda, pepakit ya ing Ginu keya lele ning sagradung dutung karin Mamre. Kapalipal ya na ning aldo kanita. Tinalanga ya at ikit no ring atlung lalaking makatalakad arapan na. Panakit na karela, milayi ya ibat king pasbul ning tolda ba nong salubungan. Dinuku ya king gabun at kaybat sinabi na, "Makamal, ipakisabi kung mayap king e ye sana lalakton ining kekayung alipan. Pabustan yung pagdala ra kayung danum ban wasan yu la ring bitis yu, at kaybat magpainawa kayu lalam niting dutung. Ngening mipaindalan kayu keni kanaku, pabustan yung pagdala ra kayung ditak mu mang pamangan, ban mibawi kayu sikanan. Kaybat isundu yu na ing pamaglakbe yu. Miparangalan ku king kekong panyatang bale ku." "O sige, ika ing bala," ngarang mekibat. Memalagwa yang linub king tolda i Abraham at ngana kang Sara, "Malagwa ka, kuma kang atlung takal a arina at gawa kang tinape." Minta ya karing sese nang animal at kinangwa yang metung karing masanting a baka, at pepalutu neng agad king keyang alipan. Kaybat kinangwa yang kesu at gatas. Dela na iti at ing pepalutu nang baka at inapag na arapan da ring bisita. Pigsilbian na la kabang mamangan la lalam niting dutung. Mengan la at kaybat ngara keya, "Nukarin ya i Sara a asawa mu?" Pekibat na, "Atyu kilub ning tolda." Ngana pa ning metung karing lalaki, "Datang kung pasibayu king panaun na ning pamananam at ing asawa mu mikayanak neng lalaki kanita." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, ninu ing karapat-dapat manuknangan king banal mung bunduk? O Ginu, ninu ing karapat-dapat manuknangan king banal mung bunduk? Iya itang taung ala kang atatsa king pamibie-bie na, itang darapat king matulid, itang parating magsalitang katutuan at e gagamit king dila ban manyirang tau. O Ginu, ninu ing karapat-dapat manuknangan king banal mung bunduk? Itang e darapat makapanasakit king keyang kakaluguran at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang misasakwil king Dios e na la katulan, dapot detang king Dios mamintu at tatakut, ilang keyang igagalang. O Ginu, ninu ing karapat-dapat manuknangan king banal mung bunduk? Itang e mamatubu king kualtang keyang paparam, at e measaul laban karing taung alang kasalanan. Itang taung mabibie makanyan matatag ya at e maugun kapilanman. O Ginu, ninu ing karapat-dapat manuknangan king banal mung bunduk? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Matutula kung mibabata para kekayu, busal ning kasakitan a daralanan ku, at king kasakitan ning katawan ku, makasaup miganap king kasakitan na pang makatagan Kristo para king keyang katawan. Ing iglesia, ing Dios, gewa na kung talasuyu ning iglesia. Inyang gampanan ku iting banal a dapat alang-alang king ikakayap yu. Iting banal a dapat a amanuan ku, ya pa ning ipanaral kung lubus, ing keyang amanu. At iti ya ing misteryung mililihim king malambat a panaun karing sablang tau. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king balen a pinili na. Uling ing tangka ning Dios ya iti. Ipakilala na ing lihim na karing pinili na, at ipakit na karing sablang tau ing maragul a ligayang daralan na niting misteryu. At ing misteryung iti, alang aliwa nune ini. Atyu kekayu i Kristo, at iti mangabaldugan king mirakayanan kayu king ligaya na ning Dios. Iti ya i Kristo a panaral mi karing sablang tau. Iti ya ing kabiasnan a nung nu mi la sasane at tuturu ring sabla, ban kanita ing balang metung, akua mi yang alapit king arap ning Dios, at mayakit yang ganap a pangabie kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Magsalita ka, O Ginu. Makiramdam ya ing alipan mu. Atyu keka ing amanung babiebie, alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sinulung nang Jesus at ding alagad na ing pamaglakbe ra, angga king miras la king metung a baryu. Ing metung a babaing milagyuan Marta, tinggap nong matula king keyang pibale-bale. Iti atin yang kapatad a milagyuan Maria. Linukluk ya iti king arapan ning Ginu at mekiramdam karing keyang amanu. I Marta, abalisa king pamagsadya king pakana king Ginu, ngana keya, Ginu, e mu apapansin king ing kapatad ku, pepaburen na kung magobrang magdili-dili? Pakisabi yu na mu keya, ing saupan na ku. Dapot pekibat ning Ginu, Marta, Marta, maliligalig ka at mayayabala karing dakal a bage, dapot metung mu ing tune kailangan. Tinud yang memili i Maria at iti e milako keya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Anya pung anak-anak la pa rin ing kanakung pangunakan, misan seke ra ku. Balu no ke munta kanita. So, i koya ku yang atsu keng mapamagmanehu, yaku pu ing atsu keni, kaybat deng pamilya na, atsu la pu keng gulut. King pamaglakbe mi, bigla ming apansinan, keng arap mi, metung ya pung kolong-kolong. Balu yu pu reng kolong-kolong? Detang tricycle, pangargadang mialiwa, ne pu. Ketang kolong-kolong a ita, makalulan la pu deng aduang babi. Ikayu kanyan, aliwa na ku naman lawe kaku. Aliwa ya ku ita, so makalulan la pu reng aduang babi. Kabang pagugumasdan mi la, atsu la keng arap mi, migsalita ing metung kareng anak a pangunakan, nganang sinabi, "Kabait nang kuya," ngana. Kitnan ne ning ima, "Ot mabait ya i kuya?" ngana. "Kasi," ngana, "deng pets nang babi, papasyal na la." Papasyal no, kanu nga ke sarili ku, ne pu. Pero ing panlalawe ning anak, pets la. Anya pin, ing panlalawe na, papasyal da la dening babi. Kabang ing paring mataba, aliwa ya panlalawe. O balu yu na siguru kanyan nung nanu ing panlalawe ku, ne pu. Na ustung akakit ke ing buntuk ning babi, manakit ku sisig. Ustung akakit ke pu ing bitis ning babi, manakit ku crispy pata. Ustung akit me ing katawan ning babi, ing akakit ku pu pork chop ampong liempo. Anya pin, keng isip ku, nanu tang papasyal do reng pets? Pinandit mu kanyan, 4 kilo ne ing babi ngayan, ne pu. Pero, lawen taya pu ita. The same reality, one reality, but two different perspectives, ne pu. Metung yang katutuan ing lalawen mi, pero ing panlalawe ning anak, pets la. Panlalawe ning paring mataba, pamangan ya yan. Panlalawe na, kardi ya yan. Kaluguran kung kapatad, ing ebanghelyu tamu ngeni, tungkul ya karening aduang mikapatad a tinanggap one and the same visitor, Jesus. Ing Ginung Jesus yang tinggap da. Metung ya mu, ya mu kabud. Pero aliwa la panlalawe. Panlalaweng Marta, ampo ing panlalaweng Maria. Lawen ta la pung pareu. Panlalaweng Marta, e ta pu magkasakit ken. Uling kaugali taya i Marta. Mengari ya pung Pinoy, ne pu. Na potang atin yang bisita, aro, mangataranta ne, na nabalu ing daptan na. Nya pota pung e wari, katuk ku pa kareng bale yu, i among, ing paring mataba, atsu ya, paglele yu yan, ngana. Paglele ra ngan ing e gana-gana kaybat, e da na balu kata among, nanu buri mung kanan, nanu buri mung inuman, nanu ing keka, nang mangataranta na la, ne pu. Dang balamu, they want to give their all, their best to you, potang atin kang bisita. Nya pin pu aganaka ku nyang anak ku, potang mangan kami, deta mung ordinaryu ming pinggan a pagaldoldo, ne pu. Kutsara, tinidor, pinggan, mangan na kami. Ot most nung atin keng bisita, lulual la reng placemats. Nya bala ku pu reng placemats, kanta pambisita la mu. Ne pu, uling kanita la lulual, potang atin kang bisita. Deta pingamanuan kung pagaldoldo ming pinggan ampong kutsara, sung atin keng bisita, milele la ngan den. Nang malyari, bibuklat ya ing china cabinet. Lumual la pu reng Corel. Detang mal a pinggan, ne pu. Ilang pagamit da. Ay, e pwedeng basta-basta sung atin kang bisita. You always give the best to them. Anu pa, sung matudtud ya pa keka ing kekang bisita, aro, Dios ko, yang ketang aircon, ika, ya makabentilador na ka mung pepe-pepe, nya punganak kami pin, balu nung balu yu pa ini, sung matudtud kami, yang medyu pirat yang bagya, gisi yang bagya ing ulas, okay ya yan. Pero sung ating bisita, dapat itang me almirol. Balu yu pa pu ing almirol, ne pu. Potang linatag neng makuat, ne king kasyas a kasyas, balaku, yeru ya. Pero potang pigkeran me ya, ne king kanyaman pagkeran. Kaluguran kung kapatad, ibie mu ing sabla-sablang masanting, manyaman, at pinaka-the best keng bisita mu. Why? Because you want them to feel at home, ne pu. Tang balamu, masalese kang pamananggap karela. And we are all like Martha, ne pu. Alang marok kanita. Yan naman sinabi ning Ginung marok ita. Pero atin namung sasabian ning Ginu, as Martha, you can also be like Mary. Dagdagan me pa yan. Kaybat mung meging Martha, maging Maria ka naman. Ninu naman i Maria? I Maria kanu, ya pin ing linukluk king kabitisan na ning Ginu at mekiramdam, mekitalamitam keng Apung Ginu. O ining amis na kasing Martha. Nanu ing amis na? Well, sung atin kang bisita, balamu, ing obligasyon mu to give. To give. To give. Ika ing mamie, ika ing manasikasu, ika ing manestima kaya. Tutu ita. Pero neng kai, we fail to recognize ing bisita, atin ya namang darala keka. Atin ya naman pung pasalubung keka. Atin ya namang babalita keka ing bisita mu. Anya pin neng kai, uling sobra ka aligaga keng kekang pamananggap keng bisita mu, kalako neng bisita mu, bigla mung aganaka, "Ay, o teke mana, kumusta ni mana? Masakit ya e. Ay, kumusta no kaya reng anak na? Talasawa ne kaya?" Ne pu, mialiwa pung kutang, bandang tauli, at akang karkal a amis. Bakit? Uling masyadu kang preoccupied ketang nung nanung ibie mu kaya. You fail to recognize the visitor who also wants to give something to you. O ita pu ing mumuna. Nanu ing kadua? Potang taranta ka, potang aligaga ka, potang masyadu kang dakal keng pangabalanan mu, aro, neng kai, ala na ka pin man abibitasa. Na neng kai, ala nang ustu keng gagawan mu. E wari pu neng kai kanta ka pa lakwas mangapalpak, lakwas ka pang mamagkamali, lakwas ka pa pung neng kai e ustu daraptan. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu. You focus on your visitor, ngana. Uling, you will fail to experience the presence of the one visiting you. Kening ebanghelyu, magdala ya ing Ginu grasya na, kanwanan na, at ing keyang lugud karela. Na, pota e mu a-experience, Marta, nung masyadu kang aligaga, na masyadu kang marakal pangabalanan. At nanu ing katlu, kening ebanghelyu, i Maria, ngaku pin kekayu, linukluk ya kabitisan na ning Maestro. Nanu buri sabian nita? Ninu pu reng kakilala yung linukluk king kabitisan na ning Ginu tang Jesucristo? Ninu kanu? E wari pu reng disipulu. Deng disipulu, ala namang blackboard kanita, ala naman pung classroom. Potang turuan na la, lukluk la king kabitisan na ning Ginu. And what is so significant about that? I Mary, babai ya. Normally, gagawan da deng disipulu, lalaki la ngan den. Pero Mary went beyond. Linampas ya ketang boundary na. At linibutad ya keng mundu da deng kalalakihan, ne pu. E ya mitakutan na ini e ya mu exclusive ing mayap a balita para kareng lalaki. Na ya man, gewa na, linapit ya at linukluk ya king kabitisan na ning Ginu. Because she also wants to be a disciple. Ya man bisa yang maging disipulu and want to be closer to God, to Jesus, ne pu. O yan ing keyang depatan. Aliwa mu itang akasanayan. Sane ta na kanyan, kumbaga keng mathematical problem, I Martha, given na yan. Pero you can be more than Martha. You can be like Mary. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu. Tutu pu, potang mikit-ikit tamu. Neng kaya ganta sabian, "Amu, ngeni ku pa mipunta kasi naku ka-busy." Aintindian ku pu ita. Busy tamu ngan. Miyayaliwa ta pangabalanan king aldo-aldo, king obra tamu, karing miyayaliwang arapan tamu king bie. Martha tamu. Pero ing panagkat ning Ginu, miras tamu pa ketang level nang Maria. Na king balang pangabalanan tamu, we do not fail to experience the presence of Jesus in all the things that we do. Na king balang pinandit ning bie tamu, atyu ya ing presensya na ning Ginu tang Jesucristo. Mapalyaring atyu king obra mu, the way you give yourself in the service of others, anting kasuyuan karing aliwa. Mapalyaring atyu karing kayabe mu, kapag-obra mu, kayabe mung mestra, kaklase mu, ne pu, king abe mu king kekang opisina, atyu ya karela. Don't fail to recognize that, ne pu. At makanyan mu naman, potang ing obra tamu, we offer it to God. Kanita yang tune maging Maria ing kekatang panugali. Uling, e mu itang akinsi, mapupus, ne pu, ay magal ka, ay ma-burn out ka, kagisanan kasikanan. But just like Mary, ing egana-gana ing obra na, i-offer na keng Apung Ginu. It becomes meaningful. Kaluguran kung kapatad, in so many different ways, ing Apung Ginu kakatuk ya kekatamu. Tanggapan taya anting bisita tamu, anti Marta, pero migit pa kang Marta, anti i Maria, ne pu. E ku pu balu nung atatandanan yu pa ini. Ngeni pu kasing kasalukuyan, potang ating tau, katuk ya, "Tau pu," ngana. "Tau pu," ngana. Ngeni na yan, Tagalog yan talaga ing "tau pu." Anyang minuna, disan ku pa ini, "Dis pu," ngara. "Dis pu," ngara. Contraction of word ya pu ita. Ing buri nang sabian, Dios pu. Na ing kakatuk, magdala yang grasya. Na ing kakatuk, magdala yang pasalubung keka. Bakit? Dios ya e. Ing Dios, a pane kakatuk kekatamu, buklatanan taya. At king pamamuklat tamu kaya, iyabe taya karing aldo-aldo pangabalanan tamu, aldo-aldo lilingunan tamu king bie. Tutu masakit ing bie nga tamu, and so we have to work overtime. Pero sana, e ya mipapampanan ing presensya na ning Apung Ginu. We are all Martha, but we can also be like Mary. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Metung kang i Abraham matula nung selubungan ding atlung dayuan, at i Maria at Marta matula reng tinggap ing Ginu. Ila ngan, mibayu la, pauli ding karelang bisita. Manalangin tamu ban itamu man maging masampat tang tanggap bisita, at ngatangan pung manalangin, Ginu, makipamale ka kekami. Ginu, makipamale ka kekami. Ban ing Iglesia maging masaya yang pibale-bale para karing sablang tau at kultura, at mipababandian yang kapamilatan da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Ban mabiasa tamung kilala king Ginu, king lupa ning metung a dayuan, at matula tayang tanggapan, antimo nung makananu tayang tatanggapan ing Ginu mismu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Ban kalupa nang Maria, masigasig tayang tanggapan ing amanung papasyag ning Ginu kekatamu, at ipayabut iting mayap nang balita karing aliwa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Ban matula tang tanggapan ing pekamayap a aibie ra kekatamu ding kekatang kapatad, agyang bayu taya arake ing pekamayap ning kekatang sarili karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Ban kaniti at karing sablang komunidad Kristianu, ding taung panandaman da ing anti la waring atyu karing sarili lang pibale-bale, kayabe ning balang metung at susuyu king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sa king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makipamale ka kekami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, pagkaluban meng pusung mayalala keka ing balang metung kekami, metung a pusung makaramdam king pagnasan dang sabian ding tau, agyamang potang e la magsalita. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, kapamilatan da reting ain a daralan mi arapan mu, ban parangalan da ka, idala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binie mu kekami. Papagbanalan me antimo nung makananung misan pepagbanalan me ing sakripisyu nang Abel. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming bie, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan ming kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan kakanta. Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing laman. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Datang ya pa. Inya ngeni king gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tu kabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ing Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryu at yatad king metung a bayung bie keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Miras ne naman pu ing third Sunday, at istung third Sunday pu, susupan ta naman ing arkidiosesis karing mialiwa na pung projects. Ampo pa pu ing mabilug a, agli pu, mabilug pung simbahan Katolika. For this month pu, ing kekatang beneficiary is July, Philippine Mission Collections, Episcopal 100%, ampong Ecclesiae Sanctae, Episcopal Collection 100% mu rin. Kaba pung mag-second collection, paburen yu pung i-report mi ya ing financial report from our treasurer himself, i Ma'am Agnes, ne pu. Palakpakan tayu pu. Mayap a abak pu kekayu ngan. Pasibayu pu, ibie ke kekayu ing statement of income and expenses for the period ending June 30, 2022. The following are our income derived from mass collections, 111,610 pesos. Mass intentions, 27,200 pesos. Baptism, 49,800 pesos. Canonical documents like certificates and marriage bonds, 5,800 pesos. Office donations, 5,220 pesos. Online donations, 8,782 pesos. Our gross income for the month of June 2022 is 208,412 pesos. O reni naman pu reng kekatamung operation and parish rectory related expenses. The following are our operational expenses. Salaries of personnel, 32,000 pesos. Stipends, 21,000 pesos. Fuel and transportation, 5,000 pesos. Communication allowance, 3,000 pesos. Office supplies, 150 pesos, giving us a subtotal of 61,150 pesos. O reni naman pu reng kekatamung parish rectory related expenses. Meals and subsistence, 32,533 pesos. Utilities like cable, internet, and electric bills, 33,116 pesos and 92 centavos. Miscellaneous service cost, 2,000 pesos. Again, another subtotal of 67,649 pesos and 92 centavos, giving us an operation and parish rectory-related expenses with a total of 128,799 pesos and 92 centavos. Deni pu males la from our gross income, giving us an excess from income over expenses of 79,612 pesos and 8 centavos, of which 50% will be the share for parish fund and 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 39,806 pesos and 4 centavos. But still, as of ending balance of June 30, we still have a deficit of 60,929 pesos and 19 centavos, of which later on, Father Mai will do the explanation. Ngeni naman pu, o reni reng kekatamung parish funds, funds available as of May 31, 2022, 130,125 pesos and 63 centavos. These are the following incurred expenses: church expenditures, 7,495 pesos, RQS and further studies, 10,675 pesos, repair and maintenance, 15,900 pesos, flower decorations, 5,500 pesos, SSS contribution for the second quarter of two staffs is 2,340 pesos. SSS for April and May of one staff, 780 pesos. Representation is 11,800 pesos. So, ing pung kekatamung total expenses is 54,490 pesos. Reni pu males la from our funds available as of May 31, 2022. So we will still have a fund balance of 75,635 pesos and 63 centavos. Adding now our 50% share for parish funds for June 30, 2022, which is 39,806 pesos and 4 centavos. So that our total funds available as of June 30, 2022 is 115,441 pesos and 67 centavos. Dakal a dakal a salamat pu king kekayung alang sawang pamanyaup king parokya. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Sibayu pu, dakal a salamat kekayu, dakal a salamat, Ma'am Agnes. Keta pung meeting mi kasintauli keng PPC, me-raise ya pu itang kekatamung deficit, ne pu. Na kanung karakal mangutang, obat atin ta pa rin deficit, king atin ta namang pera, o e ta la pa bayaran. Deta pung bulan-bulan, makiramdam at tutukyan yang masalese ing financial flow na ning kekatamung parokya, deni pung deficit a reni, menibat la pa nya pang pandemya. Tan 2 years a medyo migkasakit tamu at pepalwal tamu pung pera. Ngeni, sabi ku, ali taya pa pu babayaran, tutal okay mu naman, keta pipandaman na e taya pa bayaran itang 60. Lalu na pu, palub ta keng kauran. Medyo masakit ya pu kanyan, balu taya yan, save for the rainy days nga tamu. Pababa no pu reng binyag, deta pu marakal la retang binyag ikit yu nandin keta, pababa ya naman pu ing kolekta kanyan, e pati na pu reng pamisa. Metung pu kareng maragul a migbaba nung apansinan ye is the online donation. Ne pu, uling, makasimba na kayu. O pa pu reng aliwa, siyempre, king miyayaliwang sangkan, e la pa mu makapagpadala, ne pu. So, Mitas pa ing panyalwan. Siyempre, ing kakanan yu pu, ing panyalwan yu king palengki, kalupa ne ning presyu na ning king paring mataba, ne pu. E ku balu nung pakalawen ye itang kekaming meals and subsistence, dati kami pu tsa 5,000 a week mu, e mi ne pu apapanagyu, ne pu. Nya pin, linampas na kami. So, in short, dakal pung gastus, dumitak ya ing lulub. Nya makanyan ke pung e pa mu sana buring bayaran itang kekatamung deficit. Datang ing aldo, pota pung mibawi-bawi nang pasibayu, meragul ne ing parish fund tamu, kanita ta ne pu mamawas at bayaran itang deficit, ne pu. Atin ko pa pung kutang? Bisa nong muli. Ay, muli, talakad ta na pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, migit king Marta, maging Maria tamu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.